Féach céirtá in sehagam. Blaze agus is ultracail iontach é blaze. Din sé anna chuid ach tan ceann seo Harbheith speisialta aithríonn sé ó ultracail amháin go ultracail eile Thrucail Dóiteán. So tá chun échas ar chúl. Pictóí eile dó ó ach bhfuil is agaí tá mé ar bís lena oscailt. Bhfuil si bra? Bhfuil si bra? Mé chun é bhaintach as a mosca. A rilam. Right, so tá Blaze Sarah Musca agus Brannan seir nach chuil si go hálinn. Tá buin mhór air agus tá aig in gealgóireach Blaze an seo. Hello! Agus buin eile an tíh eile darnaí. So is léir go nenan an Blaze seo annach chuid agus Brannan ar na lasar air. Ceann amháin sin. Agus ceann an taobh eile mar is go ná. So is ultracail iontach é Blaze. Tá sagan na lugéis sin. Ach, tá rudigin speisialta faoin gan seo. Má bhrúman seo hé. Casan sé. Wow! Is ultracail Dóiteán é. Wowee! So is Thrucail Dóiteán in sé agus Brannan seo. Tá dréimere aige agus féile mé haing samach agus an piabán úsod chun an tinine a chur amú. Mach fiú. Agus tan seo. Stoilm go nean se seo a gint. Wow, tá sin sé ríist. Now, nuair airíonn Blaze an thuirseach de bheith in an ultracail Dóiteán is féidir mé a chas arás go dtí go ná Blaze. Whoa, I smell smoke! Well, is léir má tá bullet dó san atmosfér cathagar ultracail Dóiteán í enmid as. And I'm here to help! Well, a Rylap Blaze carrig! TIÚIBÍNÍ! Féicear ar bhí sin eile.